Kitchen itu sebenarnya menawarkan kepada saya suatu sistem di mana mempermudah saya untuk memasak. Jadi tidak hanya aman dan juga child friendly. Jadi kalau kita bisa lihat cupboard-cupboardnya Havele itu sangat aman. Jadi waktu kita buka, terus kita tutup lagi, tangan kita itu tidak mudah untuk terjepit. Saya waktu mengenal Havele pertama kali, honestly it really surprised me. Kebetulan kompor Bosch ini suitable banget ya untuk cast iron pan. I think the technology really helps all of us supaya masaknya tuh lebih cepat. Dan kemudian selain itu juga menghemat waktu saya. Karena dengan sistem Havele yang spinning itu ya, kita bisa lihat bahwa saat saya cari bumbu misalnya, saya tidak perlu cari-cari dulu, jadi sangat menghemat waktu. Dan selain itu, sistem organisasi di laci, for example, memudahkan saya untuk membuat kitchen saya lebih rapi. Jadi dengan space yang minimum, saya bisa memaksimalkan fungsi dari setiap inci dari dapur saya. Oke, kemudian kita masukkan paprika. Oke, ini dicampur. Terus kita tambahkan kaldu sapi. Makasih ya Mbak Helen. Mbak Helen di rumah suka masak nggak? Oh, suka baking ya? I spend most of my time in the kitchen. Jadi memang saya berinteraksi, saya ngobrol, saya membangun relationship dengan keluarga saya, dengan teman-teman, itu di kitchen. Jadi dengan adanya Havele, saya merasa memberikan suatu experience yang baru, nggak cuma buat saya, tetapi juga untuk orang-orang yang saya cintai. Nah, setelah kita aduk dan dia udah lumayan matang, baru kita taburi dengan jamur. Jamur ini udah saya slice tadi. Oke, kita taburi. Nah, jangan lupa garam. Lalu kita aduk. Yang membuat cara masak saya ini praktis, setelah setengah matang begini, sebelum saya masukkan sour cream, itu langsung saya masukkan ke dalam oven. Selain itu, karena ini produk Jerman, sekali lagi, saya merasa kualitasnya itu sangat bagus. Jadi dia tahan lama dan juga awet. Dan selain itu juga sangat mudah untuk diaplikasikan di dalam kitchen siapapun dan termasuk di dalam dapur saya. Dengan demikian masakannya sudah selesai. 30 menit kita tunggu di dalam oven, lalu kita campur dengan sour cream dan peterselie cincang. Havele membuat kitchen saya itu menjadi the heart of my home.